Boru nami, boru nami. Buka hamu jo tutup kain on. Boru nami, boru nami. Jadi, hasil bere tulang. Buka hamu jo. Sani bere, baru. Parpek ni amang boru nami on. Bereng hamu raja nami, apa raja nami? Jadi, na tingkos bereng hami songon parpek ni amang boru nami. Oke, asa talanjuti acara. Ba, terakhir mangaku ma hamu. Na uli, na uli raja. Jadi, di hita, raja nami, langsung ni hula-hula. Asa tuson hita maracara, alana sogot. Ndang baen tung tabe acara, langsung maminta ma na hita. Songon i ma. Jadi songon acara di hita tutu unduran ni angka hula-hula. Na tingkos pe tutu parpek ni amang boru na laho pahorason on, asa tabaen acaranta. Tarsongon on ma nian, parjolo ma na marende baru martangiang, dung sae dung i parjolo mandohatan on sian hamu ma hula-hula anggi ni parhundul, i ma manula mandohatan na uli na denggan. Jadi baru sian on i tu hita parjolo tu angka inanta, baru sian on tu hita na marhahamaranggi, baru sian on, andong terakhir tu angka tugu, dung pe jolo ia parsibangan i do tangiang panutup ate. Tarsongon i ma di rohangku, mardongan mauliate, botima. Jadi di hita na saharisan pomparan Raja Naibaho na adong di Cimahi on, marnatampak ma hita hu bagas amang inang. Jadi, kita sama, sama tak? Mauliate ma. Songon on ma, songon acaranta. Parjolo marende, nomor 520, baru dibuka ma tangiang sian hula-hula ma. Manunggang ate. Habis dibuka, mungkin langsung ma mandok hata sian manunggang. Jadi, kurang hamu do angka tulangta ate. Jadi, marende ma hita nomor 520. Parmusik. Partangisan do hape anggo hasiangan on. Partangisan do hape anggo hasiangan on. Molo so arsak sahit pe sai manosak do tongtong. Molo so arsak sahit pe sai manosak do tongtong. Ingkon songgop hamatean tu sudena jolma i. Ingkon songgop hamatean tu sudena jolma i. Ai sude do na manean uhum ala dosa i. Ai sude do na manean uhum ala dosa i. Ndang na tarpasiding be anggo hamatean i. Ndang na tarpasiding be anggo hamatean i. Ingkon do dibolus be di na laho tu surgo i. Ingkon do dibolus be di na laho tu surgo i. Sihirimon ni rohanta hangoluan sogot i. Sihirimon ni rohanta Tarpangamul di rohanta angka na porsea i. Tarpangamul di rohanta. Tapasada rohanta, martangiang hita. Puji-pujian mardongan hamauliateon do ale Tuhan, husomba rohanami na pungu on tu adopanmu. Di saluhut di pandonganion pangaramotion di hami ganup ale Tuhan. Na dipapungu Ho do hami angka na masihaholongan di tonga ni inganan on. Jala sian pamotoanmu do ale Tuhan di angka parsaorannami di partingkian on ale Tuhan. Di na marhabot ni roha do hami. I ma ale Tuhan naung dialapmu sada ama sian tonga-tonga ni keluarga. Raja i Raja Malau ale Tuhan, amangborunami Ompu Ginung Doli. Jala tangkas do ale Tuhan diboto Ho di angka pardalanan ni namborunami, amangborunami ale Tuhan. Jala sian bona na pasogit ale Tuhan, diboan nasida bangke ni amangborunami on. Jala tong ma ale Tuhan, huhamauliatehon hami ale Tuhan di partingkian on. Didongani Ho do nasida ale Tuhan. Sian bona pasogit, tolhas ale Tuhan sahat tu tano parserahan on. Alai tongtong ale Tuhan marhabot ni roha hami di partingkian on. Tarlumobi ma ale Tuhan di namborunami na marpabaluhon. Asa Ho ma ale Tuhan na mangalehon pangurupion. Ho na mangalehon angka torang ni pingkiran. Tongtong pahot haporseaon nasida ale Tuhan. Unang munggil sian Ho. Huboto hami ale Tuhan, Ho do saluhutna na manompa na di portibi on. Jala holongM do ale Tuhan, di na mambuat ngolunami di pardalanan ni ngolunami on. Antong ale Tuhan, i ma jongjong hami dison ale Tuhan. Sian punguan ni tulang nasida, raja i Raja Naibaho. Hami hulahulana ale Tuhan, Raja Manullang, nang saluhutna pe angka na diundang ni amangborunami raja i Raja Malau ale Tuhan. Di na laho pasahathon hata togar-togar di partingkian on ale Tuhan. Asa Ho ma na jongjong di parsaorannami. Asa hataMi ma na sahat di tonga-tonga ni keluarga. Asa lehononMu saluhutna ale Tuhan. Angka gogo di na mamolus angka ari, tarlumobi ma ale Tuhan di na mamolus na masa on. Di na songon i pe ale Tuhan naung huhata hami. I ma ale Tuhan di na martonggo raja. Holan rencana do ale Tuhan na boi hupasahat hami di pardalanan ni ngolunami. Pos do rohanami ale Tuhan. Mangido hami dohot gomos tu adopanMu. Asa pasaut ma ale Tuhan. Mardalan di na pataruhon amangborunami on tu inganan parsatongkinami di ari marsogot. Nang ulaonnami pe ale Tuhan, so jolo hutaruhon hami amangborunami on. Antong Ho ma ale Tuhan, na mangalehon angka holong tu hami, na mangalehon angka hahipason, boi marture saluhutna ale Tuhan, ulaonnami naung huhata hami nangkiningan ale Tuhan. Antong on pe ale Tuhan nang di parsaorannami on, Ho ma na jongjong di tonga-tonganami, asa Ho ma na mian ale Tuhan di parsaorannami on. Ajari hami ale Tuhan di na laho pasahathon angka hataMi di tonga-tonga ni songon na manungkol-ungkoli namborunami nang saluhutna keluarga raja i Raja Malau. Antong ale Tuhan di ginjang saluhut angka pangidoannami, hurajungi hami godang do dosa pangalaosionnami. Jolo uras ma hami ale Tuhan sian angka dosa pangalaosionnami. Sai tongtong tama badia hami ale Tuhan jongjong di adopanMu. On ma ale Tuhan tangiang pangidoan na husombahon hami. Holan marhite AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Amin. Jadi mauliate ma di punguanta. Ala on nama, ala on nama partingkian tu hita, tu hita punguan Toga Manullang. Boru dohot bere, asa masuk ma hita. Molo marsogot, ndang Molo marsogot, ndang adong be partingkianta pasahathon songon angka palungkon-lungkon on. Di hita Toba Manullang. Masuk ma hita. Nang ison nama pasahatonta. Boru, bere, boru nami. Asa masuk ma hita. Jadi, mauliate, pinasahat. Tu hita na marbariba, asa masuk ma hita, asa tapasahat angka hata togar-togar tu baribanta boru, songon i nang tu angka ianakhonta. Ise ma hita na pasahathon hatanta, pasahat ma tu hamuna. Punguan na marhabot ni roha, marhabot ni roha pe hita, tongtong do hita mandok mauliate tu Tuhanta parrimbakasi. Jala anggo sesungguhna ulaon saur matua do ulaonta sadari on. Alai ulaon saur matua pe on tong do lungun rohamuna, lungun rohanta di parlao ni abang on. Jala pardalanta pe, pardalanmuna mulai sian Bandung on sahat tu bona pasogit, i ma na laho marlas ni roha do nian, i ma pangoli ni ende niba. Alai songon on ma sangkap ni Tuhanta, ingkon na jouonna do jumolo abang niba on tu jolona. Nang pe so sahat dope dijalo ulos pasingot i. Jadi tu hamu angkang nami, boha ma na baenon angkang, aha ma na sidohononta? Tongtong ma tadok mauliate tu Tuhanta i, asa lam martamba-tamba gogo di ho angkang mandalani angka sidalanan ulaon siganup ari. Suang songon i laho parose-rosehon angka anggi niba, angka iboto niba, suang songon i pahompum angkang. Holan hona ma angkang, anggo abang nga jumolo be, nga undenggan ninna roha ni Tuhanta, sahat tu jolona abang on. Nunga sonang be abang on. Jala holan angkang nama na laho patula-tulahon angka anggi niba dohot angka iboto niba, suang songon i nang pahompum angkang. Alai margogo ma ho, margogo ma angkang, suang songon i. Unang lalap angkang di lungun ni roha i. Antor hatop ma padao, hatop ma terhibur angkang sian halungunon i. Pos ma roham angkang. Suang songon i nang annon angka tangiang ni hula-hula na boi manogu-nogu, na boi pagogohon dohot angka hata togar-togar tu angkang. Pos ma roha ni angkang jala diophon angkang ma i, dapot angka gogo tu joloan ni ari. Alana adong do Ama pargogoan na so hatudosan i, na laho manungkol-nungkol angkang, na laho mangalehon gogo tu joloan ni ari. I ma na laho sidohononku, pasahat ma sian paribanku. Adong dope sian hita? I ma hata sian hami, amang, molo na pasahat ma sian hami. Jadi, mauliate ma di hamuna di Manullang. Jadi sahat ma tu hita, parjolo ma tu Paniaran. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Tuhanta Parhundul i. Di borngin on diparpudi hita di mangadopi angka ni amang on. Di hidangku, ima dibaen ho nasa usahami. Di Bandung on pe antong marsahit amang on. Jadi di na pardalananna, pardalananmuna tu Parapat, ima na tu marpesta pangolihon bere nami. Mungkin ala ni na loja, ba ima pangatur ni Tuhanta ate da. Jadi unang ma pola sai lungun be roham hidangku. Jala sude bere on nunga singkop be. Nang pe so diadopi amang on pe dohot manjalo ulos pansamot nang pe sahalak ni edangku. Tong do jonok disi mangadopi. Boi do hamu hubereng pagi i maracara sebelum mata ni ulaon i. Jadi, sude nga iatur Tuhanta. Tuhanta do na mangaturhon, Tuhanta do na, hita marencana jolma, alai Tuhanta do na mangatur saluhutna. Jadi di bere kami semuanya, bere, boru, ya ikhlaskanlah Bapak. Udah itu pengatur, diatur Tuhan. Jadi nggak usah lagi ditangisi. Udah saur matua, udah lepas tangan, Pak, ya. Jadi sudah nggak ada beban kalau Bapak udah senang, udah sembuh sakitnya. Jadi songon i ma sian hami Panjaran, mauliate ma di hami nami tong Naibaho, mauliate di na hadir hamu. Songon i nang di nami Panjaran, dongan Panjaran, Manullang, boru, bere, mauliate ma. Songon i ma nang di hamu, dongan tubu ni eda nami on, marga Malau. Hami renta do hamu di borngin on, mauliate ma. Terpuji ma Tuhanta. Tarapul ma edangku ate. Ulang ma eda mandalani sude, dohot sude boru bere nami nang pahompu. Boti ma sian hami Panjaran. Mauliate ma di ina Panjaran. Jadi sahat ma tu hita na mardongan tubu Toga Manullang. Alai songon do ketua na sian barat dohot ketua umum, andorang so sahat ma tu tangkas hasuhuton on, pinasahat ma tu hamuna. Hamuna ketua wilayah dohot partopang ketua umum. Jadi santabi godang ma di ulaon saur matua di bagasan bontean ni roha. Di ibotongku. I do ito molo songon hami mandok sian hulahula, pasahat ma tu Tuhan. Ndang tarpingkiran saluhutna molo sai na nipingkiran do. Di na laho borhat hamu tu na pasogit, i na ma jongkas ni laengkon. Denggan do hamu dipaborhat. Alai i do ito, didok na tuatua, ndang simanukmanuk sibontar andora, ndang sitodo turpuk siaut lomo ni roha. Holan on margogo itongku. Songon i nang angka bere nami, margogo ma hamu. Tatangiangkon tu Tuhan. Tiur di ari marsogot na laho paborhathon lae on tu inganan na parpudi. Jadi molo tung pe jempek hatangku ito, adong dope partingkian di hita punguan ni Toga Manullang. Jadi masidok boti ma mardongan mauliate. Dipasahat ma tu ketua umum. Parjolo ma tapasahat hamauliateon tu pardenggan basa i. Na dilehon do di nasida di roha, silakan. Molo tung pe dipajumpangkon hita di parlo ni amangboru on di bagas borngin na holom on. Namboru, molo so sala tanggal 4 ma hami ro tu bagas ni namboru ate. Tong do songon nidok ni ompung i nangkin on, memang siantian do amangboru. Alai boha ma dohonon namboru? I do roha. Alai molo mangolu hita di pangkirimon na sian Tuhanta namboru, molo didok di surat ni si Ayub, Tuhan yang memberi dan Tuhan yang mengambil. Ingkon haporseaonta do saluhutna i, asa margogo hita, tondinta tu joloan ni ari on, di paninggalon ni amangboru tutu, di angka bere nami. Na tininggalon ni amangboru on, jumpang na niluluan, dapot ma na jinalahan tu joloan ni ari on. Jadi songon i ma namboru. Ahu mewakili sian pengurus Toga Manullang, Bandung na maliangna, parsidok do sude Manullang, boru, bere, ibebere marhobot ni roha. Jadi molo songon on pe nian hatangku namboru, Tuhanta ma na mangalehon hagoluhon dohot pangapaulion na sumurung tu saluhutna keluarga besar. Songon i ma di hamu raja ni amangboru nami. Raja i, Raja Malau. Las roha nami raja ni amangboru. Didok na tuatua, tampulon ni sibuhangin do di dolok ni Pangiringan. Horas ma antong hamu raja ni amangboru. Ala na tongtong do hamu na marsipairingan. Didok boti ma mardongan mauliate, hupasahat ma muse. Mauliate, Tulang. Jadi mauliate ma di ketua umum, langsung ma pinasahat tu hasuhuton, tu anggi niba Bapak Debora, baen ma hatam anggia. Mauliate ma di punguanta, mauliate nang di Tuhanta. Di sada ni rohanta di borngin on, di na ro hita laho mangadopi jujur ni pamoruonta marga Balawa. Songon i ma nang di hamuna boru dohot bere nami. Songon i nang lumobi do angka pengurus nami. Tingki do hamu di jujur nami, angka raja nami, haha anggi, boru dohot bere. Asa tarida hita na sisada ulaon, sisada las. Tarida do i marhite jongjongta di borngin on. Alani i, ba, mauliate godang ma hupasahat tu hita saluhutna, dohot di bagasan tangiang, anggiat ma dipasupasu Tuhanta saluhut angka hita di dia pe maringan, asa tung angka dia na mangihuthon, boi tong lagu sada hita. Nang songon i ma tu hamuna raja ni pamoruon nami marga Balawa. Didok na tua-tua, balintang pagabe na tumundalhon sitadoan. Ari muda do gabe, ala hubereng hami hamu, tongtong do hamu marsipaolo-oloan. Lumobi di na laho paturehon ulaon saur matua ni amangboru nami on. Asi ma roha ni Tuhan, dipasupasu Tuhan, ditambai Tuhan ma nang hasadaon ni roha di hamuna angka na marhahamaranggi. Songon i ma nang di hamuna angka pinompar ni amangborungkon, laengku dohot angka ibotongku, boru ni amangboru on. Ndang godang be dohonon nami, lae. Holan tangiang do na tu boi pasahaton nami, asa tung margogo hamu manjalo na masa on. Lumobi di na marsogot on, hami sian tulangmu marpangidoan, sai dipatiur Tuhan ma angka ulaon na siulahononta, asa boi tong tiur amangboru on borhat tu ingananna parsatongkinan i di Santiong. Jadi nang hamu pe, angka laengku, ibotongku, ba, sabar ma hamu. Tangiang ma tagogoi, asa tu pudian ni ari on, ditambai Tuhan angka dos ni roha dohot hasadaon di hamuna angka na marhahamaranggi, songon i nang na marhula-hula boru. Nang lumobi tu namborungku, namboru. Jadi andorang diparsahiton ni amangboru pe, au di naung parjolo hamu mulak tu bona pasogit, naeng berencana di naung mampersiaphon angka ulaon ni lae pe, anakmu sian Pudan, tetap do sai hukontrol, tetap do sai hupantau tarsongon dia angka persiapanmuna di bona pasogit. I ma holong ni rohangku ma nuaeng namboru, dohot balga ni roha boha ma nian asa boi mardalan dohot tiur mardalan angka ulaon na naeng siulahonon ni amangborungku, namborungku di bona pasogit. Lumobi ala huboto amangboru on antong di bagasan parsahiton. Alai ba i ma panontuhon ni na marhuaso i, jolma marsangkap, alai Debata do na pasauthon. Au songon paramanmu, ba adong do sebetulna hira singotongku sian amangboru on. Jadi on jolma na burju do on. Ndang lomo roha ni on adong lumobi maradophon hami angka hula-hulana. Ndang lomo roha ni on adong na kurang pas. Jadi anggo au mandok hira kehilangan sada inovator do au amangboru on. Nang pe boru on, ba anggo di tonga-tonga nami, lumobi hami angka hula-hulam nuaeng, didok rohangku ba huanggap do hira sada na tua-tua on di hami. Alani i, ba na dohot do hami marhabot ni roha namboru, songon i nang angka laengku pe. Jadi molo tung pe songon i nuaeng pandok ni Tuhanta parjolo amangboru on, ba tahamauliatehon jala ikhlas ma hita. Adong naeng sidohononku hira sada singoton namboru di na masa on, hata ni Tuhanta na mandok: Pasahat ma dirim tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana na paturehon. I ma hata parpudi na boi pasahatonku songon hula-hula paramanmu namboru da. Asi ma roha ni Tuhan, dipasupasu Tuhanta ma angka na naeng siulaonta tu ari marsogot on. Boti ma, hupasahat hami ma tu haha nami Naibaho, boti ma. Mauliate ma tulang. Mauliate ma di hamu, di anggi ni parhundul, na mangalean hata na denggan, sahat ma pe tu hami, alai parjolo ma sian hamu boru nami, asa sahat boru bere ni Raja Naibaho. Marsiatur ma boru bere ni Raja Naibaho. Sai hamu nang sahalak hamu. Ala na sogot, ndang adong be hata. Ulaon saur matua. Terpuji Tuhanta. Ala godang do na ro borngin on, rakyat manang hita ma anggingku na burju na rajin on. Jadi hami sian paribanmu sude, ompu ni boru, dison do hami nangkin sude, alai adong di luar da. Jadi tertinggi do hami. Bisa do naeng baenonna anggi nami on, suantononna, hape iboan ho do tuson. Dohot sude pinomparmu, rap hamu mamboan tuson. Tong do hamauliateon nami dohot paribanmu hami sude, asa boi berengon nami anggi nami on. Sian hami paribanmu, holan tangiang do sipasahaton nami. Turut berduka cita sedalam-dalamnya sian hami sude paribanmu, boru ni Naibaho, bere ni Naibaho, na adong di Bandung Cimahi. Dohot Cicalengka sude ma da, ala ndang boi ro halak i di bagasan sadari on. Tangiang nami, sepeninggalan anggi nami on, lam sehat ho da, Dek, da? Lam sehat ho. Berengon angka pinomparmu. Aha na sinangkapmu, ingkon berengon ni on nian mangoli anakmi. Alai lain kata Tuhan, ndang lomo, lomoku do. Alai sude do ipature hamu i, denggan do mardalan didongani Tuhanta hamuna. I ma sihalashononmu da, anggingku da. Jadi tangiang nami tu hamu sude keluarga, manaung Tuhanta na mamandongani hamuna, denggan ma hamu dohot angka na marhahamaranggi paborhathon anggi nami on marsogot. Sude do acara gereja dohot angka na ro tuson di bagasan hahipason. Tuhan ma na mangalean pangapulan di sude keluarganta. Lumobi ma tu ho anggingku da, hamu manang tu dia serak do torus. Pasti do i sepi perasaan mano tu tinggal. Tapi adong do Tuhanta pardenggan basa, Dek, da. Jadi untuk anak-anak kami semua dan guru kami, hanya satu, kami orang tua. Kalau kalian baik semua, ingat kalian mama ini panjang lah umur mama ini, ya. I ma tona nami tu hamuna, mauliate ma, Tuhan memberkati. Amin, tulang. Adong sian hamu amanta, angka hela niba. Sada. Baik, ate. Hamu boru, jadi pinasahat ma tu ketua rayon ma. Oke. Oh, paniaran, paniaran te. Andorang, baik hamu, nang kepala sahat hamu paniaran, penyiar. Nah, nah. Keluarga Malau, kami mengucapkan turut berduka cita ya, Eda, ya. Pasti Eda sedih, sangat sedih, Eda, ya. Kehilangan belahan jiwa kita. Tujuan kita ke sana untuk pesta, tapi Tuhan berkata, ya, ini yang terbaik, Eda. Pasti kalau dipikir-pikir sangat sedih. Tapi gimana, Eda? Kita bersyukur, Eda. Pestanya dapat berjalan dengan baik. Eda juga sehat, Eda sehat sama anak-anak. Eda, ya, serahkan semua pada Tuhan. Buat anak-anak, pasti kehilangan bapak sangat sedih. Sangat-sangat sedih. Tempat kita selama ini curhat, tempat kita sama tukar pikiran sama bapak. Tapi serahkanlah diri kita sama Bapak kita di surga. Tugas sian hami. Dongan ma. Mauliate. Wah, adong dope sian hamu inanta. Nah, jadi dipasa ma tu ketua daerah ma jo, jolo. Pinasa ma na Cimayon, ketua daerah. Jadi sahat ma hita di ketua daerah Cimayon. Wah, di hita. Parsaoran, sisada hita. Jadi, i do tutu punguan na marhabot ni roha. I do tutu namboru, dohot di angka tubu ni namboru, ison laengku. Ison jongjong do hami punguan Raja Naibaho na adong di Cimahi na mauliate on. Di ma tutu di dalan ni ari amangboru, marhaha maranggi. I do di ho namboru. Di taringot di sadari on, tarlobi hami, dung hubege hami barita di dalan mangguling ari amangboru on. Hami pe songon na marsungkun-sungkun do sian bagas roha nami, asa ma ingkon Tuhan. Alai i ma tutu sian hita na di portibi on, ndang boi lomonta namboru, tong do Tuhan do na pasahathon di angka sangkapta. Tarlumobi ma di namborungku na mangkaholongi amangboru on. Manang songon dia pe di bagas roham, tong do dipangkilalahon hami namboru. I do tutu di namborungku, songon hami dison jongjong do songon na mandongani namborungku. Ba pasahat ma sude sangkapta i, sangkap manang na masa on tu Tuhanta Pardenggan Basa i namboru. Sai anggiat ma tutu di partuat ni namboru, sai saut ma angka na luhur, sai ro ma angka las ni roha tu joloan on di tonga-tonga keluarga ni ompung na gumi besar. Jadi nang songon i di laengku, tarlumobi ma lae, molo hubereng hamu na nian dison, tung mansai uli do hamuna hubereng angka anak ni amangborungkon, ganteng-ganteng, ganteng-ganteng. I ma tutu lae da, molo amangboru on jolma na burju do. Tarlumobi ma marhitehon hami angka tulangna, tung mansai godang muse iboto ni sian amangborungkon. Tarlumobi songon au pribadi tu amangboru on, sangat dekat do. Manang songon dia pe na masa, marhitehon di angka parsaoran tong do hami selalu tukar pikiran tu amangboru on. Jadi i ma tutu, ndang songon i di lae, di bere nami na baru mambuka rumah tangga pe. Itongku, tarlumobi itongku ya. Aturanna masih bersukacita nia kita, karena ito sama lae baru membuka rumah tangga. Alai boha ma i, Tuhan do na pasauthon manang na merencanahon saluhutna. Kita berencana, Tuhan yang menentukan. Ya, ya, jadi itu ya. Nang pe songon i, di ho amangboru, santabi, nang mangkatai au, bangke au, mangkatai au, itu di. Memang i do tutu amangboru. Andorang so berangkat, tarpareon do, parbinege do. Olo angka tulangku ma na so adong. I ma tutu amangboru. Holong do roham na martulang i, sahat do dohononmu tu hami tulangmu. Alai ndang sahat tu partondion nami ra amangboru. Manang songon i pe amangboru. Ho do na manutup lomo amangboru. Nunga jumolo ho mandapothon Tuhan i. Sai manghorasi ma hami angka na parpudi di amangboru. Jadi nang songon i, sekalian ma ison amangboru. Ison hami ma hulahula na marhahamaranggi, au tangkasan amangboru do adong on. Da. I do tutu amangboru, tarlumobi ho amangboru. Molo hubereng ho jolma na malo do ho amangboru. Alai molo musim mata olo pajuluhu. Tarlumobi tu hami angka tulang. Songon sungkun-sungkunku tu amangboru, tangkas do amangboru, sipata toho do hami tulangmu, hormat do na martulangku. Tarlumobi au hulahula. Di taringot di angka ulaon, di angka songon on amangboru. Adong do hata na tua-tua. Pitu batu martindi, sada sitaonon na dokdok. Toho hian ma saonari amangboru na manaon na dokdok on, amangboru ma ompung ni Gumi dohot ama ni Megumi. Nang pe songon i ho amangboru, tingkina. Tung mansai las do rohangku amangboru, marhite jongjong hamu na marhahamaranggi di na pinompar ni ompung Megumi. Jadi i ma tutu amangboru, tong pe songon i amangboru. Tung pe songon on haroro nami, haroro nami sogot amangboru di na marhahamaranggi, tarlumobi hami pomparan ni tulangmuna raja ni ulaon. Amangboru. Tarlumobi tangkas diboto amangboru. Pitu hami pinompar Raja Sitangkaran. On ma hami na disi amangboru da. Las ma rohamuna, molo tung pe sogot amangboru na boi singkat pe manang na so pasahaton nami, na boi tarbaen nami, las ma roha ni amangboru. Jadi saulak ma amangboru, hita Batak, nang na mura-mura amangboru, taringot di tarlumobi ma di au pangaruhut-ruhuton di angka adat. Nang na boi songon i amangboru da. Toho do, au do. Au do amang Renata. Au do tulangmu. Alai i do hita halak Batak. Nga ra, ndang sengget janggo kono tu amangboru. Nga dapot roha ni amangboru, amangboru. Nang pe songon i amangboru. Nang pe songon i hamuna pinompar Raja Malau. Nang pe songon i tulangmuna Raja Malau. Sai anggiat ma tutu sogot tiur ni ari, rap ma hita mangulahon damang na tahaholongi on, sai lehon Tuhan ma tu hita hatiuron ni ari, jumpang hita sogot di malam ni ari di bagas hahipason, jala di bagas marlas ni roha. Boti ma hata sian hami sian wilayah Cimahi. Pinasahat ma tu ketua. Jadi, taruti ma tu, baen ma tu amanta ketua ma ketua. Ya. Jadi mauliate ma. Parjolo tu hamu amangboru nami Malau. Mauliate, boi ma hian diulahon hamu parborhat ni amangboru nami, songon lae nami di on. Siala i tong do pos roha nami. Marsungut pe tong ma denggan diulahon hamu parborhat ni bere nami, dengan parsatongkinan nami. Ya, betul. Tu namborungku. Namboru, boru Manullang pe on namboru, dianggap hami do ho iboto. Sangkap ni roham nian, berangkat ma ho mamboan bere on tu Parapat. Lehon ho do undangan tu hami melalui ketua wilayah. Alai i ma ro tingki. Ndang boi ahu rampak dohot ketua wilayah na laho tu jabu ni namboru nami songon pasahathon ulos ni punguanta. Sekalian nian boru, ndang alani tu isu sebenarna. Alai ala namboru ma parjolo manelepon sian Parapat, sian jabu ni anggi nami mangalului tulangna di Parapat untuk ulaon ni bere nami on. Kebetulan ahu adong anggingku di sana. Ditelepon namboru on, tanda ho do on ninna. Sian pudun nami di ito namboru ningku. Jadi adong hira keraguan, boasa na dipasohot ito on, boasa marga Naibaho adong do di Parapat. Alai i ma nangkiningan ndang rencanangku ingkon na ro nian tu jabu ni namboru, alai rencana ni Tuhan do. Di siala i hudok do tu namboru dohot tu ibotomi. Denggan ma anggia ulahon. Anggap ma ho tulangna, molo pe ndang ro sian bona pasogit. Adong do inna sian Sidikalang. Subur, olo, Kisaran, si Bekasi. Dipaboa do tu ahu. Hutelepon do nian halak i. Alai ndang adong responna sahat sadari on. Jadi hudok do tu ibotomi namboru. Denggan ma ulahon. Na burju do namborunta i. Jadi siala i hape ro muse partingkian di dukacita. Jala bodarina i didokkon namboru tu ahu, nga jam 00 lewat hubereng i. Tangis do ito i pamasukkon berena i tu jabu-jabuna i. Jadi dohonon nami ma, apalagi tu lae nami, Mas Serli. Molo hami tulangmu, burju do hami martulang, marbere. Molo pe songon i na hurang ture, tong do dohonon nami, tulang itu adalah pemersatu. Jala didok do disi ulaon i. Ise anggimu asa marsada na marhahamaranggi, i ma molo pesan ni tulang. Jadi alani tu lae nami da, toho do, anak do bere, anak do rere, anak do bere. Alai tong do na marsintubu bere. Molo tulang, tulang ma. Alana adong do hata ni natuatua. Martampuk bulung, marbona sangkalan. Marmata suhut, marpunapuna bagasan. Di siala i bere nami da, pas do nangkin na didok ni amang nami pande pande, amang nami. Na bodari so do hita mangkatai, ro do hami. Alani anggap hami, iboto nami do namboru on. Saarisan nami, denggan na didok lae tu hami na bodari. Hamu ma tulang, molo pe tulang nami siangkangan, sia hasuhuton ndang boi ro, boi do dohononmu tu hami, hami ma nian. Jadi ndang adong hata songon i begeon ni dongan tubu. Alana molo bere hurang, tulangna do tong na sala. Na hurang singkop do ro tulangna i mangajari angka berena. Da bere i lae da, i ma sian tulang. Kepada bere ya, rencana bere kami untuk bersukacita, apalagi yang marboru, boru nami boru Sigite. Las ma roham da, molo pe songon on. Parjolo dialap Tuhanta Bapak baru ulaonmu marsogot na i. Tong ma tetap kepada keyakinan kepada Tuhan. Tuhan itu adalah memberikan yang terbaik buat semua keluarga. Dan kalau kita baca di, cuma kita baca di peti Roma 14 ayat 8, hidup atau mati tetap di tangan Tuhan. Oleh sebab itu, buat kami bere ya, boru sama yang bere bawa sama boru-boru, las ma roha, pasahat dirimu tu Tuhan, bahwa Bapak ini, inilah yang terbaik yang diberikan Tuhan buat keluarga ya. Jadi buat yang bersama berbahagia kemarin di Parapat, itulah pesan Tuhan. Jadi keluarga yang teladan di hadapan keluarga, terlebih di hadapan Tuhan ya. Jadi maurasa namboru da, ito. Hata sian au pribadi ma i. Jadi pasahat hami ma tu Pak Gusta. Lanjut, Pak, Mamanta. Itu Mima. Wah, Amang Sekretaris ni. Lanjut ma, Amang Tua. Pakai apa baik? Kental. Puji-pujian do hamauliateon, tong do dohononta tu Tuhanta mardalan tugas i. Nang pe di bagasan dok ni roha hita partingki on, alana parbinotoan ni Tuhanta do sude na masuk di hita. Ingkon songon i do ito, parboru ni lae on, amangboru on. Atas nama punguan Raja Naibaho, Bere Simalungun Raya, dohot do marhabot di roha di Tuhan. Ito, ala parbinoto do Tuhanta. Ibana na pinasa hita, ibana na mambuat. Pasahat ma diri tu Tuhanta i, ito da. Unang adong pikir na macam-macam, lobi di bere nami na baru mangoli dohot, ito da. Jangan ada pikiran mistis-mistis. Bagi Tuhan tidak ada mistis. Ya, bagi Tuhan tidak ada mistis. Jadi, pos roham, berserah pada Tuhan, bukan menyerah, berserah. Berserah penuh pada Tuhan. Bahwa segala sesuatu itu adalah seperti Tuhan dan tidak ada hal yang lain yang lebih kuat daripada Tuhan. I ma pesanku da, jadi jangan ada pikiran macam-macam. Tuhan itu baik. Tuhan itu baik, jadi berserah kepada Tuhan. Jadi, ada Tuhan tadi sudah mengatakan, memang kita kaget. Songon na didok ni amang wakil ketua umum nangkin, hupaingot do sabotulna nasida dohot Amang Sekretaris Umum ate, taringot tu undangan i ate, ito da. Saya ingatkan, jangan lupa, jangan lupa, jangan lupa. Alai paboa na hurang singkop angka na manjalo undangan sian pertama, dan paboa manang tanggal piga borhat tu Bona Pasogit, tu Parapat. Jadi dianggap adong dope tingki, adong dope tingki, adong dope tingki. Hape di pinasingot nga borhat. I do i. Jadi adong kesalahan teknis dison ate, ito da. Unang mangkurangi da, unang mangkurangi di roham. Jadi angka tua di pada rumah tetap do annon tu mardalan, nang pe so lewat waktuna, mungkin adong nangkin waktu na denggan be annon di dia be pasahat hata ito da. Jadi untuk bere kami semua do, Bu, ito nami ate, dua, dua. Bantu mama ini, kalau dia mungkin besok lusa tidak satu rumah kan dengan mama kan? Nah, jadi ingat, mama ini sudah kehilangan bapak, sudah tidak ada teman hidupnya, tidak ada teman satu tempat tidur lagi, tidak ada teman cerita-cerita lagi. Maka saya harapkan bere semua ini, terutama boru nami ate, tangi hamu selalu komunikasi sama ito ya. Kita berharap sude angka pahompunya juga ke depan semakin sukses, Tuhan berkati. Nang songon i ma di hamuna saluhutna na marhahamaranggi raja i. Mauliate ate, berkati renta do hamu, jadi alani i las rohanami, Tuhanta mamberkati hamu saluhutna. Anggiat ma ulaonta tumahi marsogot, paborhathon amangboru, boi mardalan dohot denggan di tiur ni hamu. Songon i ma na boi pasahat, berarti Tuhan mardongan mauliate. Horas ma hita. Jadi, andorang so hupasahat hamu punguan saur matua. Mauliate do tu Tuhan i, dibereng hami rita ni rohamuna saluhutna na marhahamaranggi. Songon hata ni natuatua, ninna, pagabe na hita boru. Ari nunga gabe marboru na marhulahula, ala sada tahi do hamu sisada goar. Ima tutu. Jadi songon paramate ni amangboru on, ra mungkin nunga saur matua. Saur matua on, on ma na singkop di sude hamu angka berengku. Jadi ias ma rohanta paborhathon on. Ai do na natuatua, sarinda do inna bona ni pinasa. Uratna i na sahat tu tano. Molo badan on ingkon jadi bangke, ingkon mulak tu tano, hosa i mulak tu ampunasa. Jadi i do na nidokna, on ma na tarhapikiran. Ra mungkin molo disungkun hita, di dia ma na dao, mungkin hita, Amerika inna. Di dia ma na jonok inna. On ma na jonok, hamatean on, na so tapingkiri ia. Alana, borhat hamuna tutu marlas ni roha, na tau mangolu bere nami. Jadi di hamatean do na jonok. Di dia do leleng inna sejarah. Ima do leleng. Molo tapingkiri do, mulai sian satu lagi, na leleng. Jadi on ma na jonok. I do na mulak do tu hosa. Bereng dison, hidup itu mati atau milik Tuhan. Jadi nga milik ni Tuhan be on. Las ma roham, nion ma pinomparmon, ito, boru, anggiat mangkolasi sahala ni amang boru. Jadi molo tapingkiri do, adong gohana, adong. Timbo do inna batu ni ruma, timbo batu ni poso. Nga saur matua amangboru, sai mangihut ma muse angka saur matua na poso. Tamba tu zaman. Jadi ima songon hata, molo amangboru ama parsatongkinan, ama na manongtong ima Tuhan Jesus. Manang aha, aduh, bila penting memang na marpuluh taon tu dulu mama. Ra mungkin ra bayang-bayangan na lombo. Alai ndada inna tarangishon, jurusan mani ronggoshon, ndada tarangishon, tortorhon. Ai molo sian kiri holan non tamba tusuk do. Jadi ima, songon i ma hata sian hami di hamuna na marhahamaranggi raja i, Raja Malau, dibereng hami rita ni rohamuna, mauliate ma di Tuhan, malau, dipatiur Tuhan ma saluhut angka ulaon marsogot. Jadi kan so ditutup do tangiang dohot marende. Jadi adong hata ni natuatua, harapan ma inna dalan tu huta, hata balat ma dalan tu jabu. Hata na uli jala na denggan na pinasahat nami, ampu hamu mardongan jabu. Songon i ma pinasahat tu hamu. Mauliate. Mauliate ma tulang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di parpunguanta sadari on di borngin on. Tulang dohot raja ni hulahula, dipatarida hamu do holongmuna di borngin on, di naung manggulingari natuatua nami on. Manurut golap hamuna sian bagasmuna, patudu holong tu hami angka beremuna. Tulang, ndang tarbalos hami di sude angka pambahenanmuna tu hami. Sai Tuhanta ma na mambalos i di hamu angka hulahula nami dohot tulang nami. Molo hupaihutihut hami nangkin tulang, di na mangkatai na marria raja hita, tung so dipaila hamu do hami tulang. Aha na hupatorahas hami na di bagas ni roha nami, tung ditolopi hamu do denggan. Las roha nami raja nami, las roha nami, gok roha nami, di na marria raja hita nangkining di tonga ni alaman. Dung sai diparrohahon hamu do parboruon ni natuatua on, tung mansai suman. Las roha nami raja nami, diharimpothon hamu do parboruon ni natuatua on tu jabu na so pinungkana on. Diuduti hamu do raja nami, mangalean poda, mangalean pasupasu tu hami angka gellengmuna. Raja nami, raja bolon, balga roha nami, las roha nami, manjalo pasupasu dohot poda na pinasahatmuna tu hami di tingki on. Asi ma roha ni Tuhanta, dapot hata ni natuatua, harbangan ninna dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Pasupasu dohot tangiang na pinasahat ni tulang dohot hulahula, jaloon nami ma i martonga ni jabu. Emma tutu. Tulang na burju dohot raja ni hulahula, mangido tangiang do hami tongtong tu hamu. Anggiat di ulaonta ari marsogot, tiur ari mardalan denggan, sahat tu na manaruhon tu ingananna parsatongkinan ni damang on. Ndang margogo hami raja nami, molo tung ndang didongani hamu hami di na patureturehon ulaonta marsogot. Martangiang ma hami tu Amanta Debata, dilean ma di hamuna raja nami siganjang ni umur, hasehaton, asa tongtong hamu na boi mangajarjari hami di angka hahurangon nami. Tung tangkas do hubege hami raja nami di podamuna i di tingki on. Molo tung adong na lobi hurang di angka pangalaosion nami, pangkataion nami, tarlumobi ma damang on dohot dainang on dohot angka tinodohon. Raja nami, raja bolon, marsomba hami jarijari sampulu, pasampulusadahon simanjujung. Anju hamu ma hami raja nami, asa unang tarambat pasupasu dohot tangiang na pinasahatmuna tu hami, tarlumobi ma pinompar ni damang on. I ma na boi hupasahat hami raja nami pangampuon di borngin on, dapot pe tingkina ari marsogot, tong dope hami mangido pasupasu sian hamu tulang nami dohot raja ni hulahula nami. Molo tung pe mardomu sirang hami hita raja nami sian tonga ni bagas on, sai tong ma di bagasan hasehaton dohot las ni roha hita, tarlumobi hamu sahat tu bagasmuna. Dapot hata ni natuatua na mandokkon, sada dua tolu ninna songon nidok ni Pamilangi. Borhat hamuna sian tonga ni bagas on, sai Tuhanta ma na mandongani. I ma sahat ni pangampuon nami tu hamu raja nami, tulang nami nang raja ni hulahula nami, mardongan mauliate. Tu hamu parmusik nami, na simpul do di acaranta, marende hita nomor 474. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Rap Jesus boi ahu monang talu musu di na ro. Rap Jesus boi ahu monang talu musu i na ro. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki. Sai hutononku rohangku na baen. Sai hutolonku Jesus, molo aku na marhite. Ingkon Jesus do donganku molo marsitaonon au. Ingkon Jesus do donganku molo marsitaonon au. Tu Ibana hutinggalhon nasa na pasorat au. Tu Ibana hutinggalhon nasa na pasorat au. Ndang mabiar au disi, Tuhan Jesus donganki. Ndang mabiar au disi, Tuhan Jesus donganki. Sai hutolonku Jesus olo aku na baen. Sai hutolonku Jesus, olo aku na baen. Tuhan Debata Jahowa na marhabangso di banua ginjang. Molo pe Tuhan di banua ginjang Ho, jonok do Ho di angka na manjou di goarMu. Diboto Ho do Tuhan di acaranami nangkiningan, i ma martonggo raja hami, na dialap Ho sada ama sian tongatonga ni amangborunami Raja Madaut. Alani Tuhan, nunga mansai godang hata togartogar na boi dipasahat hami sian hami tulang, hulahula dohot bona tulang. Molo pe songon i na boi pasahat hami ale Tuhan, i ma na laho manugarnugari, i ma namborunami, berenami, dohot songon i halak on na marhahamaranggi boru dohot bere. Tung lungun do rohanami ale Tuhan, tarlumobi ma keluarga on. Alai Ho do na mamboto sude, jala Ho do Tuhannami, Tuhan ni na mangolu dohot Tuhan ni na mate. Pos do rohanami ale Tuhan, molo pe songon sitaonon na boi pasahatMu tu keluarga ni namborunami dohot berenami. Marpos ni roha do hami ale Tuhan, na ingkon lehononMu angka las ni roha tu sude keluarga on di ariari naeng ro ale Tuhan. Simpul ma di acaranami di bodari on. Alai marsogot ale Tuhan, ulaonnami do songon ulaonnami adat Batak. Alani Tuhan, Ho mandongani, mangurupi parsinabungnami, parhatanami. Asa anggiat ulaon i boi mardalan dohot denggan ale Tuhan. Tongkin nai Tuhan, mulak ma hami tu inganannami. Joloani hami ale Tuhan. Boi hami pajumpang dohot keluarga Sonang Saribuan. Songon i keluarga ni laenami na tinggalhon hami non di tingki on. Ho ma tongtong mandongani nasida, mangalehon hahipason dohot hatiuron ni roha, anggiat sude ulaon i mardalan dohot denggan ale Tuhan. Suang songon i ale Tuhan, di na mangido pe hami, songon tangiang ni ajarMu tu sude siseanMu, rap ma hita mandok tangiangta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia Ho ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon dohot saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amen. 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 Horas ma. Horas ma. Baik, hamu aja fungsi na naeng jaloon nami na. Amangboru nami an. Musik. Saulak nari di hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Malau, boru, bere, ibebere, asa marnatampak ma hita dison, asa tabaen acara songon ganti ni andungta tu keluarganta, bapanta, hahanta naung parjolo pahorsonon. Songon i ma.